Hola amigos, el día de hoy les voy a explicar a ustedes todo lo que respecta al transformador de microondas. El transformador de microondas, señores, tiene un bobinado primario que está aquí, es de alambre número 19 y tiene su bobinado secundario. El bobinado primario puede recibir, de acuerdo a la tensión que está fabricada, de 220 voltios o puede ser también 110 voltios. En este caso vamos a ver de 220 voltios. Como dice, su entrada son 220 voltios. En este bobinado de acá sale 2000 voltios. Ojo, 2000 voltios. Y la mayoría de estos de acá comienzan a ser transformadores que son para máquinas solar de punto. Estos transformadores de microondas no es para que trabajen en un trabajo continuo. ¿Por qué? Porque su intensidad es demasiado con lo que respecta en el cálculo del núcleo de hierro. Y además, su inducción magnética que está hecho para calcular el número de alambre es de 19.800 Gauss. En 19.800 Gauss, señores, dice a mayor flujo, menor número de espiras. Y al ser menor número de espiras, el bobinado calienta y se te va a quemar. Para eso vamos a demostrar en cuánto llega a trabajar mi transformador de microondas. Como acá hemos puesto, ya está trabajando 1 minuto, pues tiene una temperatura de 50. Pero vamos a probarlo, señores, para que ustedes vean lo que sube la intensidad. La intensidad vamos a probar primero. La intensidad, señores, como están viendo acá, no marca nada. Miren, está en 0.07. Voy a colocar en la línea de corriente para ver cuánto marca. Y miren, su intensidad está marcando 5.8 amperios. Para desbloquear acá, lo desbloqueo. Miren, voy a controlar de nuevo en mis líneas donde está conectada. Y tiene una intensidad de 6 amperios. Como están viendo, miren, señores, la temperatura está subiendo. Miren, ya está en 80 grados centígrados. El instrumento está en esta parte de acá. Como ustedes ven, está subiendo. Pero vamos nosotros a demostrar la calentazón. Acá está calentando. Lo voy a poner un ratito acá. Y vamos a seguir probando hasta que ustedes vean la temperatura. Dice que el núcleo de hierro transformador de microondas viene con una medida de 3 centímetros. El espesor viene de 6.6 y en otro caso viene de 2.95 por 7.5. Este sistema, este cálculo lo hacen para 19.800 grados, por eso le digo que el bobinado llega a calentar. Y para eso, señores, ustedes tienen que calcularlo desde un comienzo, desde un inicio. Además, señores, si se la calcula en este núcleo de hierro, por ser núcleo de hierro pequeño, si lo hacen con una inducción que es recomendada de 10.000 a 12.000 Gauss, no va a ingresar todo el alambre de acá. ¿Por qué? Porque el núcleo de hierro no lo permite. Hay varios señores que comienzan a hacer sus pequeños videos y dicen que se puede hacer una máquina de soldar de punto. Se puede hacer porque ese trabajo más es instantáneo, son cuestión de segundos. Pero miren, señores, aquí dice que el núcleo de hierro es de 3 centímetros por 6.6. Quiere decir que 3 centímetros tiene acá y 6 tiene 0.6 la cantidad del espesor. De acuerdo al cálculo, sale 392 volt y mi intensidad sale de 1.78 amperios. O sea, esa es mi intensidad recomendada en el cálculo. O sea, con mi cálculo no debe pasarse. Y como vimos, señores, la intensidad tan solamente en vacío está tomando 6 amperios. Ojo, intensidad en vacío, o sea, sin carga. Y tiene una tensión de 220 voltios y mi salida tiene 2000 voltios. Mi inducción le dije que son 19.800 Gauss. Y cuando ustedes desarmen, señores, dice que el bobinado
es de aluminio y tiene 211 vueltas de número 19. Ahora, muchos señores hacen su transformador máquina de soldar de punto o su cargador de baterías. Ellos adivinan el número de vueltas. Para conocer, señores, el número de vueltas, tienen que saber la relación de transformación. Dice que el bobinado primario tiene 211 vueltas en 220 voltios y en el secundario necesito 12 voltios. Dice que al saber mi fórmula de tensión 1 es igual a N1, tensión 2 es igual a N2. Quiere decir que en 220 voltios ya tengo 211 vueltas conocidas. Ahora quiero saber cuántas vueltas voy a colocar en 12 voltios. Coloco acá 12 voltios y N2 va a ser la incógnita. Y se resuelve con la regla de 3. X igual lo que se puede multiplicar 12 por 211 sale entre 220 voltios y sale 11.5 espiras. Entonces ya se completa a 12 vueltas. Y en esas 12 vueltas ya voy a tener 12 voltios. Señores, como les digo, en 12 voltios ya puedo cargar mi batería. Ojo que sale corriente alterna, pero se rectifica con un diodo puente y ya pueden hacer su cargador de baterías. Pero ojo, señores, al hacer con este bobinado que es en el primario, que es número 19, señores, su intensidad es demasiado, por eso está tomando más de 6 amperios. Y en una hora, señores, esto de acá ya va a marcar más de 1 kilowatt de consumo. Por eso, unos señores, está bien que trabaje, pues, que quite la carga rápido, aumente carga la batería unos 10-15 minutos. Pero para un trabajo continuo, señores, esto de acá, el transformador se llega a quemar. Por eso, señores, ustedes deben saber a qué cálculo es. Y ojo, si yo lo calculo para 10 a 12 mil gas, mi alambre seleccionado no va a entrar en todo este de acá, esta ventana. ¿Por qué? Porque el núcleo de hierro es pequeño para esta potencia. Entonces tengo que seleccionar un núcleo de hierro de más dimensión en el lado A. Puedo colocarlo uno de 4 centímetros multiplicado por esto de acá para hacerme cualquier máquina de soldar, de punto, cualquier cargador de baterías. Entonces, miren, señores, vamos en el tiempo de 7 minutos. Estoy trabajando en microondas. Vamos a dejar un poquito más como para explicarles. Dice que estos transformadores de microondas, señores, viene soldado en ambos lados. Al ser soldado en ambos lados, miren, señores, esto de acá con un esmeril se les va hasta acá esta parte con su disco a ambos lados y sale. Al salir ya obtengo el núcleo de la E y el núcleo de la I. Entonces, ¿qué es lo que tiene que hacer, señores? Es sacar sus medidas compartidas. Por ejemplo, tengo que tener primero el taquito de madera hecho, que es de 3 centímetros, o sea, 3 un poquito más, y de 6.6, que es más de 6.6, 6.8. ¿Para qué? Para que ingrese libremente el bobinado. Una vez que se hace esto de acá, el molde de madera, ya se hace su molde de papel. Puede ser papel nómedos, papel pescado. Entonces, una vez que está hecho su molde, esto de acá ya ingresa, señores, miren, su molde. Y en esta parte de acá se hace su bobinado. Por ejemplo, en el bobinado primario, unas cuantas vueltas calculadas en 14.000 Gauss, señores. Y por ejemplo acá dice que en esto de acá yo he hecho mi bobina. Ojo, señores, hago mi molde y este molde prácticamente debe entrar acá, ¿ve? Suavemente, libre, sin que raspe. Entonces, una vez que está hecho este molde, señores, se hace sus vueltas, o sea, se enrolla. Como dice acá, número 19, 298 vueltas. Y estas 298 vueltas, señores, ya puedo realizar mi bobinado. Entonces, ¿cómo puedo hacer acá? Miren, señores, esto de acá ingresa. Entonces podemos agarrar ahí esta parte de acá. Miren, señores, ingresa al primario.
una vez que ingresa el bobinado primario, señores, esto de acá ya queda listo. Entonces, ahí se tapa. Pero ¿qué hacen los señores para que hagan una máquina de soldar de punto? Señores, dan unas vueltas en esta parte de acá. Miren, señores, dan una vuelta, o sea, se va a demostrar tan solo vuelta. Pero esto de acá no es recomendable, señores. ¿Por qué? Porque este es plástico y estos plásticos soportan 90 a 100 grados. Cuando uno comienza a soldar con la máquina de soldar de punto, la intensidad se va hasta 700 amperios y el cable se va a derretir. Y al chocar con fierro ya va a ser corto. En ese momento no hace todavía ningún problema, no calienta. Pero cuando ya está seguido, la intensidad que da, señores, el cable calienta y se te llega a quemar. Entonces, miren, señores, aquí ya tengo el primario. Como les dije a ustedes, 228 vueltas, número 19. Y para eso, señores, como les dije, no es recomendable colocar cables de esto de acá. Ustedes, con su cálculo que sale, deben colocar alambre esmaltado en paralelo. En paralelo, señores, para que lleguen a ocupar el alambre de 25 milímetros cuadrados. Mi cable acá fue 25 milímetros cuadrados. ¿Cuántas vueltas? Se ha dado 6 vueltas para una tensión. Dice que para máquinas de soldar de punto lo puede hacer una tensión desde 2 voltios, 3 hasta 4.5 voltios. Lo que se quiere acá es intensidades. Entonces, una vez que ya está esto ahí, señores, también entra este bobinado. Se golpea, miren, señores, se golpea esto y ya queda mi transformador, tanto el bobinado primario y el secundario. Entonces, esto agarro para acá. Ustedes ya pueden, la forma de que quede bonito. Y miren, señores, entonces al colocar esto de acá, señores, ¿qué es lo que se hace? Agarro esto ahí, miren, agarro con esto. Entonces, ¿qué se hace? Miren que con esto de acá, aquí tengo una maderita, madera, tengo mis pernitos, y esto va a ser para ajustar mi transformador. Entonces, ¿cómo puedo colocar acá esto yo? He hecho unos agujeros de la planchita para que encaje con la madera y voy a centrarlo. Miren, ahí está. Entonces, ¿qué es lo único que necesito? Es otra planchita para poder ajustar en esta parte de acá. O sea, para que fije ya la plancha, o sea, el núcleo de hierro tiene que estar cerrado. Esto es, señores, con lo que respecta al transformador. Y con estos transformadores el núcleo de hierro no se puede desperdiciar, pero sí se debe ocupar en una cosa correcta. Puedo hacerme máquina de soldar de punto. Me puedo hacer este cargador de batería, de 1, de 2 baterías. Lo que yo crea necesario, pero un cálculo exacto. No, señores, con este alambre prácticamente de aluminio que mucho va a consumir, mucho calienta y se te llega a quemar. Al tomar mucha intensidad, señores, también esto de acá es el consumo extremadamente, señores, para ustedes, porque van a pagar bastante dinero y lo que se quiere es ahorro. Estos transformadores, como se dice, de acuerdo al cálculo, señores, esto debe tomar una intensidad de 1.78 con alambre de aluminio. Pero ¿cuánto está tomando? Está tomando 6 amperios. Entonces, miren, señores, esto de acá sí deben ajustarlo bien, porque si no ajustan, esto va a vibrar. Entonces, a ambos lados se ajusta
Miren, y ajusté esta parte de acá a ambos lados. Entonces, ahora señores, vamos a probar primero la temperatura del transformador, porque ya se me vaya a quemar, porque ya son 15 minutos. Como dice que esto de acá, el alambre esmaltado, la clase A te soporta 105 grados, pero cuando es de cobre. La clase F 155 y la clase H 180 grados. Entonces, veamos, vamos a estar acá, que se vea la temperatura, colocado bien señores, en grados centígrados, que está acá, dice 29. Entonces, veamos cuánto está marcando. Miren señores, 88, 96, 100, 103, 113, 15, 16. Miren señores, ojo que está recién en el tiempo de 16 minutos. Si yo lo llevo señores a seguir trabajando, esto se me quema. ¿Por qué? Porque la temperatura ya es demasiado alto. Y la intensidad, miren señores, está 0. Voy a controlar de nuevo acá y me dice que está con una intensidad de 5.1 amperios. Entonces señores, se recomienda que ustedes no realicen este para un trabajo continuo, o sea, para experimentos si lo pueden hacer, para que vean que si suelda, pero para otra cosa señores, trabajo seguido no. Y se recomienda también ni para un cargador de batería señores. Entonces vayamos a ver del transformador que le he dicho que se hizo con 298 vueltas, número 21. Y ojo señores, se ha hecho con eso de ahí, con una inducción de 14.000 gauss. Para que me quede mejor, tiene que ser con una inducción señores de 11.000 a 12.000 gauss. Ahí mi bobinado no me va a calentar. Y miren señores, la diferencia es en los gauss. Y el primero no dice, sino que está fabricado con 19.800 gauss. Y esto de acá se ha calculado con una inducción de 14.000 gauss. Porque si voy a hacer con menos gauss, no va a ingresar, señores. No va a ingresar el alambre. Entonces, vayamos bien, señores. Vamos a ver la intensidad. Vamos a probar primero. Miren, señores. Ahí está el transformador trabajando. Y vamos a ver su intensidad. Dice, señores, 0.7 amperios. Miren. ¿Están viendo ahí? 0.7 amperios. Voy a bajar acá para comprobar la intensidad de acá del toma corriente. Y está marcando 1.2 amperios. Entonces, señores, esto dice 1.2. Y la intensidad que debe soportar, marcar mi intensidad, mi cálculo 1.68. Quiere decir que estos transformadores, señores, calculados, no me va a calentar nada. E inclusive, que de esto de acá yo lo puedo hacer para una máquina de soldar de punto. Miren, señores, ¿ven la chispa? Es demasiado, señores. Entonces, para la siguiente prueba, vamos a hacer la máquina de soldar de punto. Demostrando, señores, que sí carga el transformador. Entonces, señores, eso es la demostración de un transformador. Miren, señores, también les informo que el día 15 de enero de 2023 se inicia el curso de transformadores en el horario de 3 a 7 en punto. El informe es solo al WhatsApp de la empresa, señores. Más 51 933 991 560. El curso es virtual, señores, y aprenderán a hacer máquinas de soldar eléctrica, máquinas de soldar de punto, elevadores de tensión, transformadores, autotransformadores, elevadores y muchas cosas más, señores, y también su calentador de rodamientos. Bueno, señores, comparte todos mis videos y suscríbete a mi canal.